Maju. Tarsan. Maju, maju, maju. HBW Air Hidup menurunkan pemain sebagai berikut: Tando dengan nomor punggung 10 yang masih dari sebagai kapten, Abdullah dengan nomor punggung 16, Ray dengan nomor punggung 25, Ekson dengan nomor punggung 12, Abel dengan nomor punggung 5, dan pemain cadangan Novia dengan nomor punggung 14 dan Mukti dengan nomor punggung 4. Manajer pelatih. Bagi memimpin pertandingan pada malam hari ini, pemain dari Otet dan asisten kedua, Emes. Selamat malam, selamat malam, dan selamat beraktivitas, dan salam olahraga. Ipar, ipar. Yang mana, yang mana? Hah? Mana tuh? Nanti kontrol apa sih, nanti? Gari tadi, gari. Ya, salah. Allah, ora dong main putas takut, itu sapa itu? Hah? Abis bola gawang sudah. Bola gawang. Sapa yang angkat tadi? Ando, perhatikan nih. Wih. Aman, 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 aman. Naik boleh. Naik terus. Bawa naik. Awil punya itu. Isi masuk salah juga. Jadi masuk salah patah. Sekali kecil di situ. Yang tadi Awil bagus dia. Lucu jatuh. Lucu jatuh kok. Tergantung. Ya, orang belakang nih. Terakhir, orang terakhir. Lu kuat, weh. Weh, orang terakhir, eh. Bisa ada orang. Weh, orang terakhir. Yo. Maju. Orang terakhir, eh. Mundur, mundur, eh. Bawa Nando. Tes kaki dia. Coba nih. Tes kaki. Katanya, weh, katanya, weh. Dapat. Yo, yang kuat boleh. Belakangnya tadi. Anu kanan free deh. Mas, cepat. Bale, bale, bale. Bagus, baru. Maju dong. Datang, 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 datang. Main aja. Play, hati-hati, play. Huh, dingin, eh. Aman. Ragu-ragu. Hai. Wuh. Umar, eh. Iya, iya, orang. Iya, orang, iya, orang. Nah, gitu. Lama kalah. Lama kalah bilang apa ini? Masih. Jangan main, ini bahaya kayak di belakang tuh ya. Bagus tadi. Ih. Cakep, Ade. Masuk terjadi pergantian pemain ya, habis Air Hidup keluar nomor punggung 5, Awil masuk nomor punggung 4. Oh. Siapa situ? Suara. Ongke. Satu di atas. Taruh, taruh. Satu lagi. Coba. Nanan. Kasih. Jang tiga, jang tiga, jang tiga bagitu. Osi tarus. Aduh. Kake, bagaimana, Kake? Bola tuh. Ada nonton bola, Kake? Bale katong pi nonton di Karpan, nonton di Karpan. Iya, ada baru mulai, Kake. Iya. Eh, tenang saja, tenang saja. Oh, iya, Kak. Tenang saja. Tiang. Balas, balas. Siapa? Tiga ini. Tampias, tampias. Hampir. Muncul, orang muncul. Iya. Bagus. Osi coba. Osi kuat, Osi, Osi kuat, Osi kuat. Balas dulu, eh. Sekarang muncul. Ih. Siapa bola? Ei, ei, ei. Makasih, Nai. Weh, jangan orang belakang, eh. Tenang, tenang, tenang. Bale, bale. Bale. Ih, capat sadiki. Bola dalam, bola dalam. Boleh, eh, gol. Oksi, kuat, Oksi. Bale muka boleh kali, bale muka boleh. Ini kali. Masih taruh. Jangan satu kali, Ale. Jangan satu kali. Kopi orang belakang. Wih. Bantu aja.